izquierda, o sea, la derecha sobre la izquierda. Más para allá. ¡Sí viene! ¡Oh, mi mano! No, vale. ¿Sí lo pueden hacer? ¿Me quema? ¡Me vamos a quemar! No confiamos, cabrón. Póngase bien aquí. ¿Qué va? Casa. Apéguese. Ahí no va. Cuando el saludo comienza, sepárense un poquito para que no le corte los brazos al compañero. Cuando uno hace el saludo, yo hago aquí y el saludo corre por todo usted y vuelve a mi mano. ¿Ya? La canción dice así: Kumbaya, Señor, Kumbaya. Kumbaya, Señor, Kumbaya. Kumbaya, Señor, Kumbaya. Oh Dios, Kumbaya. Alguien nace, Señor, Kumbaya. Alguien nace, Señor, Kumbaya. Alguien nace, Señor, Kumbaya. Oh Dios, Kumbaya. Alguien ríe, Señor, Kumbaya. Alguien ríe, Señor, Kumbaya. Alguien ríe, Señor, Kumbaya. Oh Dios, Kumbaya. Alguien sufre, Señor, Kumbaya. Alguien sufre, Señor, Kumbaya. Alguien sufre, Señor, Kumbaya. Oh Dios, Kumbaya. Alguien muere, Señor, Kumbaya. Alguien muere, Señor, Kumbaya. Alguien muere, Señor, Kumbaya. Oh Dios, Kumbaya. Quiero agradecerle a cada uno de ustedes por creer en el escautismo, por creer en la persona que nosotros seguimos su senda, que es Baden Powell, y a cada grupo por tener su mística especial, sus colores, su gente, y sigan, porque Baden Powell nos hizo aquí ser una mejor persona, un amigo leal, un buen compañero. A veces las técnicas a uno se le olvidan, pero ser buen amigo, ser leal, estar siempre a servir, estar dispuesto a ayudar al prójimo es lo que no se olvida nunca. Así que como scout, así mi hermano scout, se lo agradezco. Pásalo. ¿Si alguien quiere decir algo? A nombre del grupo Arturo Edwards, queremos agradecer haberme invitado a este fogón. A mí personal aprendí mucho sobre la cultura Rapa Nui, cosa que a mí me fascina. Espero que hayan aprendido algunas danzas y, chiquillos, pierdan la confianza en las canciones, danzas y sketches. ¿Ya? Pierdan esa timidez que tienen. Esta es una fogata, son para pasarla bien, para conocer amigos. Eso.
le pregunté, ¿quién es el dueño de mi corazón? El hechicero me respondió, los gritos de sección y para que hagan ustedes también su lladita. ¡Alitas! ¡Alegre! ¡Todas las alitas! ¡Vamos a salir a ayudarnos a leer unidos con Pepe! ¡Siempre su fe! ¡Pepe Cacón siempre ayudar! Ya lo va todos. ¡Manada! ¡María Nui! ¡Somos los mejores! ¡Siempre listos para ayudar! ¡Manada! Recorriendo los mares, atravesando corrientes, rápida, valiente, patrulla del fin, siempre adelante. ¿Quiénes somos? ¿Cómo somos? ¡Aire, y fuerte! ¡Siempre vivimos de pie sin temor! No, queremos partir con la... ¡Batalla, batalla! ¡Inaugurando! ¡Ronda ¡siempre ayudando! ¡Del cielo cazando! ¡Con el diente sangriento! ¡Dando la cordillera! ¡Patrulla Puma, siempre primera! ¡Atención, tropa! ¡Siempre listo! ¡Estamos ya! ¡En la paz, tropa! ¡Bra! ¡Atención, grupo! ¡Duro! ¡Grupo Escavo Arturo del Bandero del Paraíso! Los felicito y les doy gracias por haber compartido esta velada. Y vamos a despedirnos con el último matemático porque las damas nos retiramos de acá y quedan solamente los varones. Matemático a la 1, 2, 3. Damas, podemos retirarnos. Buenas noches. Ni la grande ni la chica. No. Los dos no. Aún no quedó. Usted nos da la señal. No lo voy a grabar. No, porque no se lo pasaría a usted mejor. Vamos, nos vamos a traumar. Todos nos quieren grabar. Oye, El Fabián que dice por ahora Cuidado. Dejando ya todo. Anda con... No voy a hacerlo tú, Fabián. ya, Fabián.